Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda ka din ni Insyang gardaw. Adda na panananggal. Adda ka di masapul yung ko na? Umay ko lang ited ti sabawn, kan chocolate ngayon pao iti kasinsin na para kan kuana. Ay nawaw, agyaman aklaw na angkala. Sigurado, maragsakan dahi dyan. Awantan yaman na. Sumark kayo ba angkal? Tagkapi tayo. Inton maming isang tulagan na kaong. Amumay, san amabaling agbayagak dito eh. Tawan ti mangkita kadagiti apugaw. Inton maming santong arodan, angkal. Weng, agpakanak nga rudan tanay. Sumipngat matang. Ay nawaw, chocolate kan sabon matgayam tilinaon day ka supot. Gardo, umay ka man pay. Ang Dr. Aramid, dito ko. Apa ya? Nangalaam itimported asabon kan chocolate. Inyig ni Tata Andres itay. Inpawit ni kasinsin mo asimang parakin ka. Ay nawaw, managparabor at talaga day di akasinsin ko lakay. Oray may salaang ti kasinsin ko, no kaskin ni kasinsin si Mang, okay lang kanya. Ay, mutoy man ta cellphone ko lakay, ta i-text ko ti kasinsin ko. Naragsak ka lang manang, tamakaraman ka, iso akasta ti bagbagam bakit. No may buso dahi ta, malipatan manan nita nga imbagam. Ay nawaw, dakis ayano ma-appresyar ko ti kinaimbag ti kasinsin ko kanya. Saan mo kiday? Tay kanyak lang. Kat addaman wano awan ti itid ti kasinsin mo, nasayat kalat ako makingkuha naman. Katwan man. Saan tubay? Ay, agulimag ka man dita si Kagardo. Kontrabida ka mo't akanayon. Nakaawag ka mat, si Mang. Adaman ang ti ipawit ko, tatang. Naawat ko ti text ti kabsat ko. Awan ka no mat ti pagmatrikula na. Kunakmat nga urayan na no at dati maipawit mo. Nagtiks mo gaya mangking ka. Wan ta saan matpiman amabalin amaladaw ti bayad na, tatang. Pasensya ka na anak ko. Si kamot tan ti mga akam iti responsibilidad may kadagiti kakabsat mo. Okay lang ang kanyak, tatang. Tulong kumatan ka na kayo, Ngamin, da kayo mat ti mga akam iti responsibilidad ko, kas ina iti apo ko yo. Okay lang mo tayo dyan, anak ko. Oh, kumusta mat ni Peter di, tatang? Nasayat ba'y anak ko? Lumuklok maglatamad. Kitaan nyo ti pakpakan nyo iti apo ko yo, tatang. Wait, anak ko. Awan ti pagdanagam. Bakit? Imay ni sabit itay. Singsingirin na tibayad ti utang mo. Anya ngay ti imbagam kan ko na. Imbagak ngawang ka. Anya ngay ti kunana. Di mo ka no ilimlimangan. Last chance mo italawas ka no. No saan ka pa makabayad? Ipabarangay na ka no. Ay nawaw. Agbayad ka ngamin na. Pabuludan nak nga rod iti kwartam atap na daybayad ko. Pangala ko may ti kwartak tunggal ag sweldoak. Agdiritso iti bakas kan utang ti si sweldoak. Ni kasinsin si mga ta. Ang mga nuad da kwarta na day chay. Ay, padasak man nga awagan. Unay kang bakit? Di mo pa'y samo na bayadan ti utang mo iti kasinsin mo. Utang mo pa'y lang day chay sakbay anagabrod ni Simang. Ay na, nabayagan na panawon day chay lakay. Ang mga nunalipatan na muteng. Agulimag ka dita, taawagak man ti kasinsin ko. Hello, kasinsin si Mang. Pasensya kan no italang anak kaawag ak kasinsin. Busy ak ngamin itay. Iswadyak na sungbatan ti awag mo. Saan mo't ang mabalin nga cellphone ha, kabayatan ti panagtrab-trabaho. Tama nga no makita nak ni boss ko katong tanak pay. Okay lang ang kasinsin, maawatak mo't. Agyaman ak launay ano kasta kasinsin. Ay wan gayam, anya nga minan ti ko naman napatag nga ibagam. Kwa kasinsin.
Anya dayjay kasinsin. Agawam ti mangibaga, taado pa'y ti trabaho nga agururay. Kuha kasinsin. Kastoy ngamin. Kasapulak ti kwarta. Kat naira na nga ado ti binayadan mi. Nasyurta kasinsin. No adda ko mati extra akwarta amabalin amabulod dita. Ay, pasensya kan nga maawan pa'y ti kwartak ita, tanay pawit kumatan iti pamilya kasinsin. Sa maysa, saan mo pa yan nabayadan ti binulod mo a kwarta kanyak idi Ay, isublit tumat laadagos kasinsin. Di ka madanagan. Pasensya kan kasinsin, ngam talagang awan kwartak ita. Amumat nga dati anak kan kakabsat ko. Unay kan, nakaimimot ka matan. Nakabrod ka lang mat. Manulaang mat kumadya 5,000 abuluda. Kumusta ngay? Pinautangan nakakaditi kasinsin mo? Saan nga rod lakay? Manulaang mat tibulbuluda kan kwa na. Di nakpay mat maawatan. Ganyan, timbaga na kin kaya. Awan ka no ti kwarta na. Ngam ho, jak lapat yun. Unay kan bakit? Pudno mat, dayjay pay laang mat atao ti maawanan. No saan naka pinautangan, ag-move on kan, bakit? Awan ko matipagsakitan tinakam mo. Panunutem, nga damo pamilya na, bibiyagan na. Imot kit di No adda ti pakairanudam. Ibagam nga ura may salaing ti kasinsin mo, no kaskin ni simang. Ngam itata saan naka pinautangan, kasta ti bagam. Ay nawaw, ti kastang ugali. Agkape-kapay na naperyang. Agyaman naklaunay. Package, siguro man nagja-in-deliver da iti ayan ti kasinsin mo. Package? Di mo ka di makita, tilugan iti paraangan da. Ayawan nga agpaiso. At damo ilagayang kwartanan. Makapawit mat iti package. Bilibak man iti da ita kasinsin mo. Maanusan na ti agtrab-trabaho iti abroad para iti masakbayan ti pamilya na. No siyak, sa anak abilib na na. Apay ngay? Ti kakasta a klase ti tao kat irresponsable. Kaya't dalaan nga itarayan ti responsibilidad da. Iso anagabrod da. Anya? Kas kumakin ni kasinsin si Mang. Imbes nga iso ti mga awir iti anak na, impaawir na pa'y kinitatang na. Ita, anak ti sabali mo iti awirin na. Ulidan ka di pa'y ti kasta nga ina, nana? Si Kaki Dimit. Siyempre, no choice ti kasinsin mo Kasapulan na maday jay at trabaho. Una, ngamayat ayamot ti kasjay nana. Ipabantay na ti anak na iti sabali. Idinto taagaw awir iti anak ti sabali ijay abroad. Ay na, insyang aya. Ilawlawam kumama ti agpanunaw. Nagawid ka magayaman, Cardo, lakay. Itay pa Ay nawaw, sa dino tinagdalanam. Jak nasiputan asim mangpat kagayaman. Ganuli nabasan kayo kanina na periyang agsarsarita iti kusina itay. Gapo iti kachichismis mo, di mo nakita alimabasa. Anya? Apay mo na ibaga mo irresponsibility kasinsin mo. Ibagbagak laang tipudno ken na peryang. Saan ka di nga anak ti sabali ti awiran day jay asimang ijay abroad? Manya kumaking ka, no anak ti sabali taw awiran na. Ay, jak amuno anya a klase ti ina ti kasinsin ko. Imbes nga anak na ti ununaan na nga asikaswan, anak mo ti sabali ti awiran na. Saan ay akin na irresponsable ti kasjay? Nawan da ito. No para kanya, saan akin na irresponsibility kasta? Siyempre, single mom dya tao. Aramidon na ate amin para itanak na. Ay nawaw, awan to pa iti oras na para iti mismo nga anak na. Saan ka lang nga napautangan? Kan awan lang ti chocolate anaawat mo. Kastamot tang ti bagbagam. Haging sisingpit ka lang gayam. Naawanan ti pakairanudam. Nagado asaom. Kumusta mo ti anak mau nga agtrabaho iti abroad, Andres? Basya nakarutagin kwa na. Inaldaw ka no mabambanag. Awan ka di ti plano na nga agawid. Oray kaya't na ti agawid. Saan mo't amabalain? Tada ti anak na nga agad-adal. Ang graman kabsat na. Isupiman ti mang papaadal. Ay, kasta talaga, tirigat na.
No dito'y pinasngamin ti pagtrabahuan na. Saan nga umana iti sweldo na? Ano usan na pa ija abroad Sana bale, itano makagraduar dagiti kakabsat na. Malaganan mo't siguro. Sabay la kumaa. Ay wun gayam, ada ka di saan anag kinaawatan dain siyang kansimang akasinsin na? Tinadakamat ti anak ko. Kat kastaunay ti unget ni Insyang, iti saan na pinautangan. Isumot lagayam Ti anya? Isumot lagayam makasjay ti panagsasauna iti kasinsin na. Adagayam sakit tinakam na. Anya ti masapul mo, aping nga inawagan nakpay lang. Anya jay nadamag ko? Imarmaritis na kanumat dita lugar tayo. Asino, tinangidanon kan ka? Dagiti gagayim ko dita Is-istoryaam kanumat nga irresponsable Taanak di sabali ti aywanak dito'y abroad. Anya ti pagsakitan tinakam mo? Agpudno ka man kanya. Nasakit ka di tinakam mo, ta saan ka pinautangan idi? Ay na, ibagbagak lang no anya ti maobserbara. Di ka man agpakalaing dita? Nadalos ti konsensya kanya. At least, siya awan ti anak ko pinanawa. Saan akas iti daduma dita, nga imbati dati mismo nga anak da, tapno agaw awir iti anak ti sabali ijay abroad. Imbes a family first, ay awanin Urayam makaawi taagsarita tayo tinalapat. Jackpot yun nga agawid ka pa'y. Amok again enjoy ka ang mga awir iti anak ti sabali dita abroad. Para makita urayam ti panagawid ko. Pangasimin siyang kanakan. Sardengam timang padpadakas iti kasinsin mo. May sakayumot, Uncle Andres. Awan ti karbengam amang ibagay ti kasjay. Tadi mo ammo ti rigat ti anak ko. Apay, diyo ka di mapanunot dayjay, Uncle. Anak ti sabali ti aywanan ti kasinsin ko ijay abroad. Agpapadada nga OFW. Anak ti sabali ti ununa-unda. Wen, amok dayta. Ngam awan mo ti makitak nga isyo no may papan iti dayta abanag. Maitid na maitdag iti kasapulan ti anak na kainbati na. Ay, sabali at talaga ti panawon ita. Saanan a family first. Di ka matanagan. Makasaritam to ti anak ko into nagawid. Aping affected kayo lang unay, Uncle. Masaksakitan kayo kadeta pudno ti bagbagak. Jak magustuhan ti kasta nga ibagbagam kontra kadagiti OFW akas iti anak ko. Awan ti ammom iti rigat kun sakripisyo da para iti pamilyada. Daimbag pa iti kasinsin mo. Napalawan na ti balayda. Ngam binaybayan namot ti anak na, nana. Ay nawaw. Dua tawanan ti napalabas. Ngam kasta pay laang matisang kay bagam. Gaputapud numot, nana. Agpudno ka mang kanyak. Agingga ka di ita kat nasakit tinakam mo. Ta saan na ka pinautangan ti kasinsin mo iday. Iso akas tamot ti ibagbagam. Amom, no saan na ka pinautangan ti maysa nga OFW. Maawatam ko Adamat pamilyada, supsuportaran da. Ibagbagak lang ti side ko, nana. Saan ka akasta, idi adamay paupaw iti kasinsin mo ka. No agsasao ka, kasla anghel ti kasinsin mo. Idi saan na kan pinautangan, kan awanan ti may pawit na tsokolit para ka. Pinagbalin mo matan adakas kadagiti istoryam. Ay nawaw, si kamagayam ti masabat ko si Mang. Nakayukat di mat na naperyang, pimudawak laang mat. Dakal tinagbaliwam. Ad-ada pimintas ka. Agyaman naklaunay, nana. Ay, kaano pa'y nagawid ka, basang? Idikal man laang, nana. Dasaya at may tanapanunot mo tinagawid. Tapno makasaritam ba't laang ti kasinsin mo, nga awan prenaw tingiwa na. Nadamag ko nga ron dagiti pamadakas na kanyak, nana.
Kunak no si Mardengan, tanabayag matanday jay, ngam intultuloy na matgayam. Aging ga siguro ita, kat addalat ta sakit, tinakam na ka. Nangarugi day ta idi saan ko a pinabuludan iti kwarta nana. Sana makaaw-awat. Nasingpat lang gayam kanyak no, ada kasapulan na. Ipagarup na siguro ano OFW ti may sa tao, kat adaw ti kwarta na. Day tangarod nana, di na mapanunot nga damat pamilya mi asup-suportaran mi. Nagawid mo't gaya man ni kasinsin mo asimang, bakit? Anya ko maita no nagawid. Di mo bisitahan ni balay ta? Saanon? Iti anya ko maaga po. Idaday dyan brod ti kasinsin mo. Naturod kang agsao-sao. Itata nagawid ang kasla mabutang kamatay. Ay sana, awan ti pagbabawyak iti imbagak taus tumot. Kita umandag iti OFW dito. Ay, pang-aasimin siya. No umapal ka kadagiti OFW kaskin ni kasinsin mo. No adda ti sakit tinakam mo katakwada. San amasapol at dadailam ida? San kalangan na pagustuhan? Kastandarami ida? Alawanan, kamalit no kamalit. Huh? Agsardan kan si Kagardo, tanasakitan ti ulok ng agpampanuno. Anya ter aramidam dito'y balay si Mang? Chocolate, para kan katapno agulimag kan. Ay nawaw. Mano atawanan adadadailan na ka. Di ka pa'y maumamot. Anya ti pagsaksakitan tinakam yo aya. Saan ka di apod no? Da kayo nga OFW. Pinili yo pa iti agserbi iti sabali a pamilya. Ngam ti pagserbian ti mismo a pamilya yo. Ay, maulawak Mildred. Anya a klase nga utak ti addaken kaya. Di mo makita at aramidak iti abroad kat para iti pamilya. Saan ka mat siguro abulsag? Kina-irresponsable kit di dayta. Itartarayan nyo ti responsibilidad yo. Iso akayat yo ti abroad. Oh, di si ka anti-responsable a tao. Di ka lang napagustuhan, edi mutang ka, kastant ibagbagam kanyak. Laglagi pa ma, mano atawanan ti utang mo kanyak, edi sa anak pa'y anag-abroad. Aging ka ita, awan pa'y ti kunam nga agbayad ka. Ita, asino ti responsable ka data. Sakbay asuman na uka, bayadan pa'y nga umuna ti utang mo kanyak, nalawag. Ha? Oh, ita di kan makapagsao. Sa bagay, kasta ti ugali dagiti managapal. Nasaya at lang ti rumrumwar itingiwat da, no adda pa kay ranudan da. Ngam no awanan, ay naapo, da kami nga OFW ti pagpupudutan da. Basol mo mutlaang no apay pinagsasawan na kati kasinsin mo. Ay nawaw. No apay kami asaan nga agsardeng datangiwa mo data. Sa anak apaabak iti dayta asimang. Pudno matimbag ati kasinsin mo Nasingput ka lang no dati pa kay ranudam. Ngam no saan na mapagustuhan ti kayat mo. Awanan, dakas damutan iti imatang mo. Saan mo ta? Anya saan? Bakbakitan ka? Ngam kasta ti ugalyam. Ay nawaw. Saan anasayaat nga ginsisingput ka lang? Bakit? Baliwam ka ti kasta nga aramid mo. Tanong siyak ti mauma. Talaga palawang kan. Saan agaputa saan anapagustuhan ti kayat mo, kat idawn mo matan ti padam a tao. Addaman wenno awan ti pakairanudam wenno kasapulam, pagtalinaadan latta kumati respeto iti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.